see oli , ma ei mäleta , mingi punane auto oli . aga see on tõenäoliselt kaldunud . see auto rodus , mul oli , too siis . ei , ei , ei , ei . see või ? suurem auto oli . oot , oot , oot , see peaks hüppama ka , see on sinu . oot , ma klipin peale . pane ligema . pane ligema , pane alla poole . Mine muni.